Dai, lah bali umah lah no. Umah ado, oto ado, sanang iduik lai. Bilo lah ka bisa lah bantuak tu, yo. Wak bantuak-bantuak ko sano. Eh, dak elok bantuak tu doh. Rasaki ko pilah ado. Kini mungkin rasaki no sadang rancak lo dau. Anu rancak wak baitu jo, dijago jo wak dari sifat iri tu. Bateh jo pandangan awak terhadap nikmat uang tu. Jadi raso syukur awak pun dak pernah bakuang lah jadi nah. Lah jaleh lah. Yup, Min. 2 hours later. Woi. Baru bali Honda baru dah, ndak online apo dah, Yang, ah. Bapamer-pamer anu di Facebook mah. Sok lo ya nampak tak?